Oggen jadot ami ei punyor phole jonmo no lobo. Manuj ole ami unnoto jat, sreshto jat. Ekjon manje reni sele 1000 manje sebar daraj goribe. 1000 manje sele lakh manje sebar daraj goribe. Te tar hiye dele manjor sitto monan longi ebo, ar huji oi jebogoi, ro sunile ekkore. Agede mono dukkuan buli jebakkoi, sanyen unnoto manob ebong ei bichechchan tomattun lagibo. Jai jiddur bej bichech guri pare, te bej jadi madi bej guri na phollo pebo. Ar debo hule geleyo, sei sotto mo guriya, sei dukke poran bola mile morodore ontorai, jaguluk guriyo hojje baje diye, mari onyo hojje herengal baje diye, sanyan debo putro yo mui noi boi. Debo putro eleyo sommok dristi, ar ei Buddho dhormo, Arjo Ostangik margo mani pare para upojukto debo emboi. Eiyan jattun nahi bichechchan bej tebo, te hamakkai tar tahole punyo gorana thik oi. Sebabe je nahi monanore rokka guri paribo, tahole te monan sob somoi e husintiye, duchintiye, harap sinte loi te no thebo, monan sob somoi te gai gai sinte goro, jakku guri sinte goro, boide boide sinte goro, ar gumot pojje bade sinte goro. Sinte golle kujol kormor bidire, manob dhormor bidire gurinei tar sintegan utpotti obo, se bairedi ar sintegan tar utpotti no obo. E sette olo iyot tumi jebabe tomare iye guri duo, mui dekkuong siyen do, ei hedar mara do hoi duo. Dekkuong mui sannye gurinei engoli hugur dekkuong. Ei Biju agedi dekkuong engoli hugur. Kothin sibor dan gurinei guri. Te agolotte roiye, pai roiye, pai roinei ohongkar gocche. Ohongkar gurinei guri, te agolotte benan hai bacche dol oye, maigot hoi duon. Ecche goi engoli hugur, ohongkare engoli hugur ecche goi. Hub boyosko elo milebo. E se karone mui se engoli hugurbo deinei de, siyen judi dedung, dolu surit je kothin sibor dan goro, mui siduyo mana goillung, se patte patte tumi, patte patte jitbar no goccho. Dole dale goro. Aro asole sekke mui hugurbo lang no pang. Hugurbo jekke lak peyo, doge dage jelung. Hugurbo moreyo dekke, ekkore oi Midinepuro jot hugurbo. Ei iskulo jot lak peyong. Ekkore lamba gurinei salam gorillo goi hugurbo oi. Salam gurinei dole thogoriyan madit bajello, sannye gurinei tin bola salam gocche hugurbo oi. Tin bola salam guri, a hugurbo ren jele aro pun boja. Ma, aibe ki? Eto je manje, hono dusto manje ek dage salam no gotton. Engoli hugurbo oi te hene salam gorer. Hi olo? Te selung ja degong, ja duri bacchung Buddho gyan, sei gyan noi selunge, o, jei Bangladeshot kothin sibor dan gocche mile. Hub ubosige elo, ei ohongkar pai roye dede. Pai roye bere te bena settar age habi bacche. Hub huji ohongkar gocche engoli hugure ecche goi. Ei je noi, ei hedar maratte salu guri dilunge, te Buddho dhormo nei, punyo agolotte guri palle bile norogot jebo. Ui mile morode agolotte paite no palle mono dukko pan. Te hoi dongotte je kothin siborot agolotte benan hai paribo mile sibe norogot jebo hoi dongotte. Iyan jitbar no guri bacche. Bena noi tenjong benjong, laga jaga, ek nalo jaga ser nal goran ja di pari bacche, habi se dan de, o bap re bap. Otoso gorot puron direct ailegi mile ole hi? Sada bijiye gorot. Puo samugo mugodi suri ni palle ekko sorondora bije sibe te hoide ailegi. Ikkine apel angur pojjonto no loron, ikke gor suri pelal na mile buli. Ah, ekkan ben jadi hai pare bili sibe ailegi olo nikkina. Noi de tali mali. Apel angurot pojjonto sorondora no oi. Gom ailegi mile soron, gor li surot tumi hobor pai ni suron. Sorondora obo de diyo no hoito jaba, anyi gori sabi ni bekke. Iyot gele anyi, ikke mile suron ne gor. Goda Burbara jai tara sorondora anyi, e sorondora lej, jemon orna hadiyan bidit bidit, suguro lejo dokke orna bije jar. Sorondora bo bije jar, edo soroda dokke. Asi ukkena jadi benan guni paile ailegi olo nikkena. Ekka ani sorgot jai di noi, jeni loi no obo tali mali. Bona bona sudo dibo, ek nalo jagat 10 nal dibo. Holatte aro ailegi, habili holatte ar. Tonani gorette nunjo anoni, holatte aro habi. Sannye loi odo noi. E ta selunge, bekkun ecchode punyotte, bekkun ecchode negottun pide no ana, puo saba, okale no morana, tumi okale no morana, tomar porbab, jiduba accident no ona goi. Je hidu tomar dole dale miritu ele, doja jekke ayu hurebo, ikko hattonot jeinei no morana, guli heinei no morana goi, bekkun gorot bichonat porinei, daru silon no habeinei habe, sikitse gora guri gurinei, tamon te se jinise bichonat morana, bekkunor siyan dara jage. Ei je daratten gotto gele, mui siyong bekkun se udisso loi tumi punyo gora eccho. Ei je punyoan gotte tumi bekkune monot rageba, je huno hiyongot motte tumi kothin sibor dan judi, ben guno judi tomar bhagyo judi, bortoman hoite judi bichej goro, porokal, Jugo Siddhi Bhante hodani judi dole dale bichej goro mani solo, Honodin ar tumi hajte bajte tumi chesta no goribe. Toma doge tumi dole dale nibon gori bunibe, tahole siyot jer phol, jer phole ete hamakkai bobissotedi Visakha kothin sibor dan gurinei Moaloda prosadon pejiyegoi. Visakhar Moaloda prosadon goda heyenot. Ami sibor tumi habor unne jemon heyegan daga jai, thik Visakha olongkarani goda heye daga jai. Sanye dibbo olongkar te pejiyegoi Visakha. Ta dokken tumi no pebade yo degong. Ta dokken no peleyo. Kintu bottomane je rajkumari agon, rajaji agon, rani agon, sittun bej unnoto suk, sittun bej sreshto suk tumi ei mile morottune, mileuniyo pebakkoi, morottuniyo sekke pebakkoi. Visakha dokken no peleyo. Ei iye, sette mui sangotte ikkine jitbar noi, iyen olode tomar biccho habo dokken oi jiyegoi tomar ben guno na. Mui agloitte parong na, aro biccho habo agloitte parong na. Jibe final-ot dudi no paribo hani hani jalloi. Jibe gol hebo pidor, ekka olo nijir, noi je tali mani. E tomar kothin sibor Bangladeshor moddhe biccho habo jiyegoi tomar. Tange illoi mugro mugri hara latte likki hara oi jiyegoi. Ei biccho habo dokke noi, iyen olode santo sisto lokki mon ole unnole. Je age ben gune te jer poribo, oi sajure de dokke noi di. Sajuro sajuri judi sele debat gurinei, hoille pani do jam dibo, je bol huli no juli sajuribo, te jer pore. Ar jadi bol pore de. Sette jam dina niyom olo. Panit burile atte, atte odare akkol de na. Jekke ode, bej judi akkode, akkode, ta pije pije ekka jebo, ode aro gom tulibo. Sombagot jekke jebo tar bol poribo, ede te bolan atte guri tule pujot ede age bire oye, jar pore de ibe. E jaiyan je bolle jekke ba jebo, sibe jer pore de, mui siyonge sulom matro, e hulo hul, hara ode dekkunge, sajuro sajuri hara. Je gom tule boli manuj te jer pore, je pani de poribo, bul mu gore te age bire oye, uguledi. E sigun do bajtan. Ei iye do ben buno ano thik tumi iye olode ekmatro dole dale buno, ei sechchasebok bahini yo dukko no padon, ei jidu jigune ham gotton tarayo duk no padon, ei ubosige une yo ben buniye habil pudogi, ubosige une yo sudo thum goriye une tarayo dukko hosto no hebak, jiyen goille duk pa jai, sittot agat lage, somajot hojje baje, ei mono malonyon baje, siyen Buddho dhormo noi. Buddho dhormo nang dinei di goille yo. Ta gorile gori judi monot suk oi, ekota shoktiyo bari eje, hojpanagan judi porospor porospor judi bari eje, tahole siyen Buddho dhormo, tahole siyen sotto dhormo gora oye. Jiyen sotto dhormo gora oi, iyohale tumi beberade suk peba, ar bobissot jibonot ar hona siyen uo potto noi ar, uoma diye potto noi, setman pojjonto tumi suk santi nirapottagan tumi peba. Te iyot te senotte, iyot te tomare ekka ekka sigengor. Te tumi judi ei Dosor elaka manuj, judi tumi age hoi dongotte dokke ai. Je gelle bojor je sintebo goccho, se sintebo bekkune pele do tumi. Thok gurinei mana gollung. Olot bejor, ada bejor mobile bej no loyo, gore gore diyen tinen mobile. Te hono Buddho sastrot dega no jai. Mobile banei ne banei, manuj thaguye oyon. Mobileot gaan suni ne suni, manuj je bojrobat peyon dega no jai. Ar boigyanik jug, boyere boyere hoda hoi pare. Poriyojone 10 giritte ekkan, 5 giritte ekkan lole, siyen o jotheshto sole, hoboran olla. Te senotte olode sanyen aro bottoman hoite e bojor hujje ekkena bej pebar age, hub sojak teba, gelle bojoro dokke jahate tengaun pele, jindi bai beder seder gurine no pelo. Beder seder guri pelele, din din e jagagani rannye oye je, din din utpadonan no obo. Manuj etton bari, manuj jogon togon din din bari etton. Jagani olode urbor homer, madi tel homer. Tel jekke homer, otur bobissode tomar ejo puo saba sigon thagode, horosseni ejo sigon thagode, ikkine je ek ban ton hiniliye, gom ton, tonani hiniliye, moddhomani 45 sot. Aro 2 bojor pore seni 90 sot tenga obogoi. Te sekke olot no milibo, ikke jot olot lagele 10 mon pai. Aro 10 bojor pore 45 sot tekke tonani 9000 obogoi. Sekke olot 10 mon pabode jagat olot obogoi de 1.5 mon. Sekke tomar tengai no hulebo. Ikkine je lega pora tumi puo sabare siguor. Ikkine 1000 tenga dile ek dress 5000. Mileunore 350 tenga dile ek dress 5000. Begot ayo laga lagabu. Ei aro 3-4 bojore ek dress gotte tomattun 1200, 1300 lagibo. Ei sette tomar jemon puo saba pebatte darai goror, ei temon tumi dhon sompotti barebatte tumi daraitten goro. Bana puo saba pebatte darai golle, dhon sompotti pebar judi darai no goro, utpadonore judi tumi chesta no goro, hi utpadon? Gyan pedo sele age thebar bebosta, hebar bebosta, se utpadonan lagibo. Siyan no thele nitto petto puri puri age, te hor huye hi hore bela duo sindi bande dol hoda hoi. Hi hore bela duo sindi bande hoide ejette bojor unnoti obo. Ei ke hebar nei to, ejette bojor ajai to monan suk tebo buji. Eh? No tebo. Ei bottomane monanore juro poribo, monanore, ei pettore juro poribo. Pettore jurele gyan buddhi hujol a hujol sekkene te sinde guri thangori goi de, tar age sinde guri thangotto noi. Te senotte ei dukke mile morot tomare dele mottun mon hane goi, beboharik bhabe. Mui je tomare hi je hoi no pang, hoi pang hole pap oi Buddho mote, hoi no pang holeyo pap oi. To hoi no pang hole tumi bejar bo. To beboharik bhabe tomare mottun jettoman sip puriye, beboharik bhabe, adhyatik bhabe noi. Ar jettoman tomare hojpang, se hojpanagan tumi jodi more deda, tumi asole ei sogo pani pojjonto pelelang, jettoman mui tomare hojpang. Hintu se hojpanagan tumi hei no por, mo hojpanagan tumi hei no por. Jemon hille manuccho jodi ton dogano jedo, ei ecche puri jalloi se manuccho. Rubo rod udine ecche puri jalloi se manuj. Jodi mui tare hoj peyong, te jodi siyen hobor pedo, ton doga jodi no jedo, se manuccho ton doga no jedo, ecche te ei jono sobat bojine boji, hoto attiyo sojon, gedi hudummo mu deinei deb, te huji gurinei thedo, hintu mo hojpanagan te ecche hamot lagei no paillu. Ta ei jibe ogodon iye oye, sibeyo ekkene age, sibero hono suk santi nei, ijeb guri so ebo. Ei sekke olode mo hojpanagan tara ekke hamot lagei no patton. Ei tumiyo jodi ta dokke oggeni o, ta dokke jodi mitte dristi, ohudol pappani jodi tumi sotto, tahole ei mui je tomare doye gorongor, hojpangor, tomare itto so hudummo oi, attiyo gedi hudummo oi je tomare hojpadong, se hojpanagan tumi beder seder guri pele jeba, jemon tare ta mukkoi hojpai, ta puo sobai hojpan, hojpan ne no pan? Hojpan, hintu seni hi no elo, se hojpanagan te seder beder gurinei te pele jei pelogoi, ekkore se thandiling tang guri muri gelogoi. Ei sekke olode haro doye, haro meye, judi hedo so, ei tahole tumi gom oi paro ne, tumi chesta goro. Judi gom oi paro, maor meye jittur suk, gajor saye jittur suk, sittun goro saye suk, maobor saye jittur suk, sittun raja saye aro bej suk. Raja saye jittun suk, raja saye ar dhormo saye, jen Buddho saye pebo, siyen olode uttom suk. Ei sayettun, ejo tomar sayet rod hon, dugo rod, oggeno rodot tumi ago, geno saba, geno saba, geno panit tumi gadi paro ne so, geno sabat tumi somi paro ne tumi chesta goro. Iyen tomar degongor, mui nole janyen gurinei mui lajang. Buddho dhormoan dhoni, Buddho dhormoan sreshto, Buddho dhormoan uttom. Harottun te no mage, ei tumi aro bobissote judi ei poribettai, ei dokke honodin sadabaji no guribe. Tara indi rojit boi no saribe, undi rojit boi no saribe. Te hiya sen Buddho dhormo nei, sanye goranagan. Sen nei, laj goregoi. Te senollai olode ei ama Kolyan Mitro Bonobhanteyo bipokke rojit boi, tenga doranagan, singiri no doccho, tumi paile nije goro, no paile nei. Te bekkunottun punyo guribar mone hoi. Ekkene degor sagori bolagune sara, tara degodonne dodora hulle oi tenga padon. Tumi degode sagori bolagune tenga padon. Ha honna bar bej par se. Holona sagori goren beton paide 30,000. Tai du rojit boi maje 35 lungon do. Jon baganore idukko idukko de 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 tar sitolo puje uno no tana. Ije guri so ebo. Senotte te thik sanye gurinei bekkan gono gono poriska oi jiyegoi, haiye honna samelebo. Ene Buddho dhormot sanye gurinei rojit boi tenga dorana je usit noi. Te pare debokke bekkun dan diber ejon, dan dibette ejon. Te ikke olo tumi jebabe gurinei tumi dan duor, sekke tumi ikke jiyen tumi dan du otit hoite bortomane, bortoman hoite bobissotedi judi tumi e dano judi tumi di no paro, ta e dan dibar janye chesta goro, bortomane de bobissotedi onyo onyo bhikkhu hoda upoma no dim, Juo Siddhi Bhantere upoma dim. Tobe age janye darai goccho Juo Siddhi Bhantere dan dibatte, bortomane hoite ar bobissotedi sittur tumi dan dibar daraicche homeleyo saribo, ba no pareleyo solibo, dan no dileyo solibo. Kiya? Tumi age hoite bortomane je dan golle, ei dan doi, iyeni judi tumi rokka guri paro, chittobore judi tumi bani paro, goru sagol banede dokkiyan, mon chittobore judi gyanor darai tumi bani paro, ei dane tomare bortoman hoite onirban kal porjonto hub sahajjo goribo, bol dibo. Jorman jormantore ei danor punyoi tomare manob hule gele hobor dhoribogoi, debo hule gele hobor dhoribogoi, ogur jolo bolo gurinei te habebogoi. Ei senotte sroddha chitto loi bej dan diye no pore. Ekkena dan dileyo phol bej oi. Alsi manje bej olor lagele, jemon Dokkin Sarbotuli, Lokki babu hoda hoyonne more. British sorkare, Pakistan sorkare sakkon gaj lagale, se hoite se sakkon gaj lagai di. Sakkon gaj lago, hola lago, hajar hajar tenga pai hobo. Ta jinghani ana ek hola lagai reni no jai ar. Hola yo ilo hoi 1 lakh lageye de. Te sakkon gaj bile hene hene podo bajarat dibe bacchonne. 89 ghotona te bile army une ekko hedo noi. Birat birat din bile sakkon gaj hene hene dibe bacchonne. Pot kabode manje rage di janne. Ta jinghani dile sakkon gajo prai ei 2 lakh ugure lageye, bana dibe bacchonne. Ei janye Lokki babu sakkon gaj laga ole odo noi. Bana bana sunile odo noi. Dan dile odo noi. Sudo sudo hoito. Sudo sudo borbad. Ei iskulottun ebo bili hola lago, sakkon gaj lago, hoi poje pebo. Er lage ejegoi no sai. E sanye ole no obo, Lokki babu dokke. Idu sagoriyen elo ine bacche de, anole ebbe didderit tolum de. Sanye no siye gurinei, ebbe bejalot tolum. Idu datte bejalot tolum. Te ikkine olo, bohut duro durittun eccho, mile morot, henjan bor hongotte hodagani. He? Te onne no ortho. No ole budoli di. E Suresh Kumar Hobiraje, somudon dori bori beje degu. Muo pani ele, goye mo agaloi he. Hiri aro na dorile amo sal. Diye he paisi. Hiri aro na dorile long gulmoris pani diye khai diye. Ar lega, muiyo, iyene no ole onuman aro onuman pire dim. Age onuman. Donon dori boribo, je ode ode sari aide sitto giye na. Donon dori boribo budoli di no pare. U onumanan pire de na. Hi, 300 hoto pot bile age onuman. Hom noi. Buddhor ei sari arjo sotto gyanor upoma olode ei iye age. 84,000 upoma age. Bhogoban Buddho sidokkani onuman ijeb gori de. Hiri aro na dorile arokkan budoli de. Siyene na dorile arokkan budoli de. Buddho iyeni olode. En olai olo ei uttomottun uttom, sreshtottun sreshto ei dhormogan. Te ikke jeni holung milegun, te tumiyo ikke je tumi uttom punyo, sreshto punyo golle morottun. Gorot gele, te tumi ikke je sobabot somoy nei, gorot gele tumi buro burittun ashirbad loba, ei borjonottun ashirbad loba, te borjoneyo gurojonore hoba, mor judi bul onnai oi, homa gori, ecche je ami uttom punyo gollung, ei punyogan gurinei guri judi tumi hojje bajo, mono duk guri thago, tahole ei punyo gurinei guri tomar dhoni hule jormo oi paro, ei je dol punyo golle. Kintu tojok bijeye engala hure le hoi odo noi ar. Dhoni dan dile birat punyo olo. Te se punyor phole dhoni, aro judi ohongkar gorogo, hojje bajago, se ohongkar hojjer pabor phole dhoni thauye manje goro, engala hure ette bajjo. Ekko Sudarson engala hure, tomar tomar chuk gore. Sudarson ekko engala hure bujette de, tomar tomar chuk gore, Indiattun bile aile. Oi ne noi so, ijeb gori. Di mane ra he bai, Sudarson na bujette engala hure. Tahole, tai sadharon Sudarson, tenga rat, iyen rat, ubor rat. Ta engala hure dokken bejjo na tomar suk nei, ijeb gori so ebon. Tahole je nidi, Sudarson na bujette engala hure mui siyonge, agedi dam dinei di, omoitto dam na diye de, bor sela holi iye de. Engala hure ne, ai, onotikke Sudarson gorot age idi. Sudarson onotikke Sudarson ne, bari onotikke pujje de. No degede segar menan bari suk dekki, oine emon jala hojji, gorom medra aban mot borai ba oye de ta. Gorom gorom medra jini mot borele guri giliyo no pare gorom, peleyo no pare, gingore guri. E onotikke pujje de. Mon sibeleyo porai, agolleyo dege bichiri guri. E gorom medra, gorom porai pora oye de ta de segar menan. Motto jagulu pujje de, ijeb guri jana. Bari hotto der tare segar menani. Oine noi je, tumi hotto no do, segar menani hotto dette tare. Ekkena hotto no par bejara. Ta dukkon sange mui aga ele jai dinge du. Ta dukko jittun beji. Sudarson dukko. Ebbe oi, hodang dang guri duk patte. Te iyen ekka guri hoi dong tomare, ei je suguro hodagan. Jiyen nahi hoi dillo. Ei jigun nahi ainyo sotto dhormo achron goribar, poribai pebar, tara punyo hormo goribar, sot sikke pebar poribai tebo, sot jara sot sikke no sigibar. Gom hormo gotte, te nagomodabo puri diye para pai, harap hamani gotte, theng sini geleyo te sonjog pai. Tar ortho, sugor jatte itte holung je unore, sugorore tumi seyokko sugor dori ano goi. Sugor bore judi dori ano goi, ekbare ador jottone, lep todogot judi segaranot to poran sigut sigut goribo, hi gore ne, hi gore, icche more, ei segarot bojellong. Omoi, to duk debo sugor boi. Segarot tare judi iyottun iri di, he golle toda jongora jebo, el maji urodon. He golle nak pole ulle lek, ar kaka go bai bai. Habo iyen thik age, bap re bap. Jatte giri, jatte more hoj pai diyo. Hub gom ebo sugor boi. Hiya, dellelite gom pai di. Segarot tole hobal bujji, ekkobare te 115 malaria jor utte ba te duk pebo de. Ei oggen manje yo punyo hormo guri bai, guri pelle mala sugoro dukke duk pan mui sange de. Ei se unotte olode Buddho dhormo noi, se unotte olode manob dhormo noi. Ar ui tara olode ei haba habi maramari, ui noi jamani golle. Osanti, santire osanti gorana, somosto onachar ottacharani gorana, ejeni guri paiye tara jitte onne. A je gom bhodro manje gom hoi bujo sugor bo sugi age. Hai jebe sunju gole ni. A manje honna obo sugor delleni poriya, honna obo sugor suk gore si. Iyoi hodang no. Iye thik, te judi eba suk gorongor hoi, te ei Saindo prokrito te suk no gore, te duk gore. Aro ekka sugor bor hi? Bikket jekke gelo, dabadon, dabadon. Oi hariya ba Bisudanando bappu. Ta idu bikket jeyong, dariyong go, thiyong go 91, 93 ingreji. Darinei dari, hurut guri derbottun udilo, hanani ubo ubo lekkan tidik tidik. Biu, biu, pura dunju more biu biu gotte. Ui te sugor more hoide biu aro. Ha, ono tollo ek jalla olo aro. Te sugor more hoide begu. Birat mala sugor. Tattun ittun ittun nigillun, begu, begu gore. Hakkon bade, te mui obo hi hoye te, sottun isu je, dilo daba go, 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 go gurinei. Sugor bore ajilungi. Tore hoide sette sugor. Iya, jemon dabadonore tui bichej goro. Ui dabadono mukko acchore lolo, ta hai jeye. U more dorine ta hai. Ei hongotte tai te sugor hoide tore ai. Habar phole ikke je sugor, aro sele bije de hongor, aro oyon mala. Aro ekkine Joga Siddhi Bhantere oye tor monor jala hongor ekkine, tare hongotte sugor ore mone mone. Tui dabadono mukkore sugor bichej goro. Te otte te huju gadi de. Ar je tui de. Dabadono mukko gom hotte. Ibe hi eriye ulelo hala pile ikko adot gurinei. Ede more hebo de hotte. Joga Siddhi Bhante sugorira noyo hai, te noyo bejibo tare. Noyo habibo. Othoso dabadono mukke bejibo de, sugor ore. Jai puje te habe de sugor ore. Te beje de. Tui tare bichej goro. E jatto nai, dhormo gyan noi. Dhormo sukku pudi no udiye, porogallo bichej no gore. Sotokkon porjonto dori, hodar hoda, edare degedi me jare sinong jekke piuliya bo gorot. Piuliya be more mottoi lobiyot gore de. Mui piuliya bore gom hom. Othoso gom homme piuliya be je more hobal hure de. Mot kene je pagol bana hoi no pari. O piuliya be bile more huro abi bot kobai di. Mui piuliya bore gom homme. Ui sugor boi dabadono mukkore gom pai ba hoi di. Hoi jan de. Othoso bujile piuliya be je more mot de. Mottoi lobiyot gore. Juara hobar. Dole dale ikko gudi banei di. Othoso piuliya be more manob jibonan arinei are jokko ebalitte gorette siyeni. Pagol bani batte. Siyen bujile mui piuliya bore hoitte ni. Hoi no emo, aro mot kabai dede. E sugor buyo judi buji duo, je sugor buje tuj de, ibe to do pajibo, more lutte bokta guri de, toma iyan ei guri de, more dei, une di, potta dune di, gaj bura baji dibo de de, sutteng batte. Adori pedagani bile banebo de, aro sige ma, haja sabrang dirani dibo de, no paribo, obo dibo de daba, tuj no hebo arte. Jonom hedo no yattu, e bujo buji no oi. E jonotte oggene, olode ui sugoro dokken degong de ai. Mot kebele huji or, ete mot de, ete juara hor, ete huro habi de. Ei, oine noi je sugor upomane ejette sugoro dokke ai. Aro te siyen olode sibere gom hor. Te Buddho mote sibere gom no hoi. Jibe gorot jeinei je, te niramis hei pare, dukke sak pattoi ok, ujuno ok, bhat hebok ba he no bok. Te siyen judi ole, siyen hi obo? Siyot obode tar hi? Hojje herengal judi no thai, sotto dhormoan judi thai, por bappe por ma, babe pude bei, bei ji, bei bone, judi ekota, ek hodai udi paron, ek hodai boji paron, siyanye gorot, hu huda nei, hu botta nei, goj gojje, hoj gojje nei, ei sanye jagat bana bhat kheleyo, otiti udilegoi, tahole siyanore mon juru oi, ei siyanore prosongsa goron tara. Ei sitte olo ikkine jao, belano dubelloi bohu jagattun eccho, te ikkine tumi ja hiju tumi o agedi je punyo goccho, bottomane punyo goror, ei punyo loi tomar, ihokale tomattun ei je dhormo gyan, dhormo chokku tomar pudi udok, te muiyo ashirbad gorong, tumiyo bor makko. Ihokale dhormo gyan, dhormo chokku pudi udine udi tumi bobissot jibonot jahate tumi onirban kal porjonto sari ubai, dugot no jene no je, jahate tumi durlob manob jibonanore sartok gurinei guri poroborti sari ajjo sotto gyan, dhormo chokku, dhormo gyan, dhormo bodh, margo phol lab gurinei guri obiddere naj guri toma dukke mon chittobore bobo songsar mar bhubonottun ajur guri nineni omar bhubonot jahate mohakolpo, ei kolpobo dhongso obar age tomar chittobo dugo songsarottun nirod oinei santi sagorot jei pare, ei hodagan hoinei hoi thum guri dilung ebo. সভা যখন ভাঙলো শেষে মনটা উদাস হলো, পঞ্চশীলের বোঝা নিয়ে সত্য পথে চলো। সভা যখন ভাঙলো শেষে মনটা উদাস হলো, পঞ্চশীলের বোঝা নিয়ে সত্য পথে চলো।